Istória ne'ebé hakerek no fahe husi Komité Orientadór 25 ne'e importante ba jerasaun foun sira, nune'e bele hatene istória Timor-Leste nian kona-ba ukun-an. Komemorasaun Loron Konsulta Populár ba dala 25 iha loron 30 fulan Agostu tinan ne'e, hanesan tinan istóriku tanba marka prezensa husi lideransa oioin. Relasiona ho komemorasaun Loron Konsulta Populár ne'e, Primeiru-Ministru hatún despaxu ba Ministériu Administrasaun Estatál hodi halo reflesaun ho komunidade iha munisípiu hotu, inklui postu administrativu sira, hodi fó hanoin fali ba komunidade kona-ba saida maka akontese iha tinan 25 liubá. Nune'e Ministru Administrasaun Estatál husu Komité Orientadór 25, ne'ebé antes ne'e halibur ona dadus no hakerek istória kona-ba Timor-Leste nia prosesu ukun rasik an, husi tinan 1975 to'o tinan 1999, atu tun ba munisípiu no postu administrativu sira hodi halo reflesaun hamutuk ho komunidade. Tuir Natércia, nu'udar sobrevivente, programa sira hanesan ne'e bele ajuda komunidade, liuliu jerasaun foun sira atu bele hatene istória kona-ba prosesu ukun rasik an. Komité 25 nian ne'e ne'e di'ak tebetebes, atu nune'e lori informasaun no istória ida ne'ebé mak loloos, i ita-nia estudante sira no jerasaun foun sira agora ne'e ne'e importante tebetebes, liuhusi eventu ida ne'e ne'e bele halo sira bele komprende no hatene di'ak liután kona-ba istória 30 de Agostu nian. Administradór Postu Turiscai, Munisípiu Manufahi hateten, atividade fahe istória ba komunidade ne'e importante ba foin-sa'e sira, nune'e bele komprende no hatene istória Timor-Leste nian. Eventu ida ne'e ne'e importante tebetebes ba joven sira, para sira mós bele hatene istória ne'ebé maka ita-nia biala sira, ou ita-nia luta-na'in sira halo hela i depois rai hela. Para sira bele hatene saida mak istória ida ne'e. Komité Orientadór 25 bazeia ba rezolusaun governu nian númeru 1/2017, loron 9 fulan Janeiru, no renovasaun mandatu liuhusi rezolusaun governu númeru 32/2023, loron 1 fulan Setembru. Rezolusaun ne'e fó mandatu ba Komité Orientadór 25 atu rekolla dadus no hakerek istória luta, no hahú no hakotu liuhusi konsultasaun populár, loron 30 fulan Agostu tinan 1999. Komité Orientadór 25 mai husi organizasaun oioin ne'ebé uluk organiza malu hodi luta ba ukun rasik an hamutuk 17, ho nia membru 25 maka hanesan Constâncio Pinto, nu'udar prezidente, Jacinto Alves, vise-prezidente 1, Avelino Coelho, sekretáriu-jerál, adjuntu sekretáriu-jerál Maria Dadi Magno, hamutuk ho nia membru sira seluk ne'ebé hamutuk hodi halibur istória ho hakerek. Dilma Suzeti, GMN.